Lamsogo jotono dibor jorani, kolomman jorani live o. Naina ko sap sap phai. Net ke slow no. Net slow. Net slow. Bai current bo tena twi hase do. Tangmani aswk. India. Hare Krishna, Hare Krishna. Chajaknai kwrwi se no. Iya. Hello, dara, one like done. Oh, hambai BM no puila no, no, ani live o kwrwngmani bagwi. Bindia, hello. Hambai Bindia, kwrwngmani bagwi. He sabai gra di bahai tong. BM Bindia bahai tong sagadi. Dibor mairok chakha da norok. Tei live o kwrwngmani bagwi. Tei sagra di nok dibor ni mairok se sabai kha. Net maliya. Di phailiya tini kisa phaima. Aw, abaino ang go chwng naina ha, nin LB naina hwnwi ang hamya dara ani bwkha belai kosto nangwi tongo. Tang, BM tangwi sagra di. Tangwi nini bwkha kosto nang. Bini khana di kaisa kok do, BM. Jotoni sagono kosto tongo do. Haiphano khano ta chikon di, sob somoi kor khe ton di bwkhano. Nwng kaisa kok saimana bwla dar khe age ji the hene abono. Hor se kwlai, kwlai nai. Oh, yang bo net slow no. Nwng live khai di, khai di. Atli khaiya ta tong di. Live khai di. Ang no best, nwng nin live time, nin nwng je time o khai, o time o no khai di. Ang saimya bui bahai bwtwi ya. Kintu chwng muchungo. Ang ta group o achukjak, chwng jotono muchungo nwng live o phainani. Tei chwng buini, bui bahai saimya. Chini group le jotono ni live no naio, tei join khaio. Dada, saka, saka. Himwi se borok. Borok, aw, abo to atino bui, aw, ta, Tejisa Debbarma. Hai dara mai. Aw, abo to joto borok yasi, chini yasi kongba soman kwrwi hwnkhe to bini abo borok joto soman ya. Hai phano hamyani slai le kaham no bango do. Abo masa mususi. Norokni mwkhang nukliya. Mwkhang naina. Sanjit Goyri, hai. Mwkhang ekbare kolomjak twi, current kwrwi kwrwi da subo nogo de, era sam de. Nuknai mwkhang ha, Sanjay ji, पहले तो दोपहर का लाइव में आपको स्वागत है। Ga ha ha ha. ओ, मेकांग। मेकांग क्या है मुझे समझ, okay, like done, okay. और बताइए, दोपहर का खाना पीना हुआ कि नहीं आपका, संजय जी? On. BM Mora, Nanji. Tini dara buini jak bo ano support khailiya le. Buini jak bo ano. Bindi ang nini kok kaham khe buji maliya do, dara buini jak bo ano support khailiya. Sanjit Gair, BM Debbarma, dara net slow nini ayang, belai slow, BM. Bindiya gulu gulu o. Naimaliya abo borok muchung khe ang khe. Naimaliya abo borok muchung ang khe. Bui bujok support khai khe le saimaya do, wngkha Bindiya. Tobe ang le khaio. Ang norokni joto live no ang nabo naio, wngkha bo khaio, ang nong video rok bo khaio. Mora Sanjit plus Bindiya. To, Bindiya tabana edo ang tongo. Ang simiya ang group ni jotono tongo. Nini logi chwng bukung barai bukung bara ba tang tong logi rilaiya nai. Abono khano chikon ta khaidi, nijin khano kotor khai tondi. Naidi, ang norokno swkango bo jotono borok mana khaio. Jotono nono borok mana khaio. Oh. Akon je khainai khai tongthun da. Abo kichu ya. BM ano, BM ano se bo support khailiya le BM Bindiya nwng ang full support khaio. BM ang, BM to khaio no, iko BM sakano Bindiya, tam BM, tam nwng, ang nini chini group jotono nong video jotono naio. Hwnkhe abo nang kaisa kok do ang nongno kaya sao. Norokni kha baimani kisa misa tang onuman khai mankha. Norok, ani ta ang jototuk saima manta do kisa experience norok bai tini ang share khaio no. Live no aswk ta sari do, live o phainai rok ang bo iko. Tabuk haino ano gulu. Bindiya ni live o ang tongo phiya ang comment khaiya. Sanjit Mora. Kaisa kok khnadi Bindiya do. Live no aswk ta sari do. Live rimani pore je video habwi upload wngmano je pore je views wngmani obo se watch time o goni jago. Mane time pass khaima haino wngo. Ang kokno chajakya tangdi. Aboni yakarwi o nwng tini jerokom muya phaimani video upload rikha. Amtwi rokno ridi. Norokni ba atwi rok se content swnamdi. Hingke live o phai sabma rokno aswk ta sari abo tongya. Ang bai ka agi tang live o phaiya no. Iko tabuk kisa tei kwrwngwi ang bo onuman mankha je masa masa sap phaimani obo haino kwmai thangbaio. Obo borok mane lifetime ni bagwi sap khaiya bwle borok bo abo time pass hai se bini abo khe aswk bar re mano amtwi se borok. Abono live no aswk ta wngkha di. Khaidi live to ta khaidi ya khaidi. Tamoni reply khaiya sa, samno bo hingang sai meliya Bindiya. Sanjit no da saka se dun. Nang khai wak bahan bai chakha dara o. BM nwng kiri jago de, jago de. BM nwng ki kiri phone Bindiya sao. Abono do binja norok wngkha kiriya ang jolio. Nwng bono kirijago de BM mora. Sabono kirijaknani, sabono kirina kok saka. Wngkha binja nwng. Ang buji maliya. Ano da kiri. Tamtha no. Ha? Te phailiya da. Akon. Ang kirina borok wngya, borok wngya. To chwng ani khe kaisa no kok. Chwng joli khe ignore khaidi mora tamo aswk irok khailiya hinwi tong. Tamno joli nang tong biya. Ang net tam sulung khasuru current da wngkhana current. Hai lab kori. Nwng ki kirijak no tongo biya. Norok tamo kirilainang kok saka ang buji maliya. Tong kok nwng bujiya. Oh, acha, acha. Hingkai to joto bai joto no ang khai to saimiya. Bang kaisa no kok suo chwng Tiprasa Tiprasa support ni jaga o kebono ta usuru lai di. Karon chini video rok viral wngya karon ba abono chini kok Tiprasa busuk le bang ba. Tei chini kok no bujinai ba aswk borok kwrwi hinkai. Soi jona ano hamya salaio tei ani live o borok kwbangma phaio hinwi ano bukhuk hamya sao mora rok. Oh, hwnkhe ta amtwi khe to mane sap sap to hin tongkha ang saimiya. De abo to belai no chaya. Abo to thik ya. O risi rong chaya. Tamle risi nangna na jan jani wngkha twi khailai tini. Ati to kunu kok nang kok kwrwi belai dol ni bisingo no tongo risi nango. O risi abo chaya. Karon tangwi hinkhe kaisa borok naidi. Kaisa borok jesa khe phano tak Bindia phano wngkha, BM phano wngkha, ba jesa phano tei masa ba wngkha. Bo popular wngkha khe ba belai kaham kok se bwle. Chini Tiprasa no wng bwle bui wngya bwle. Buini bosongni borok wngya bwle abono tamo. Bwkha sitra hinkhe bo, abono kha sitra ta wnglai di. Tamnale bwkha sitra wnglaina tongna. Nari chini borok atengkhe kuchugo thangmaya. Kaisa no kaisa risi nanglaio. Kono risi nangnang kwrwi bwla jan jan content twi video khailai tini ba jan jan ni LB khailai tini tam nang nang tongba. Hinkhe bo sabo phaina bo. Ano bo kirijago dara. Lai thangnani. Abo chaya do. Abo lai thangnani, lai, ang khai modi sao bidia. Lai thang di, mane, tong lainani ta busuk le kuluk lai tongnai. Lai thang to la kaisa. Hingsa nangna kono kok kwrwi. Kaisa borok ani gana o jodi lai thang khe abo belai kaham kok. Nwng bono hingsa nangnai bwle. Nwng bo hindi ta bahai kheno turuk turuk khe kadi. Abono tamo le wngna tongba. Boni live khe borok thangya. Borok phaio hinwi ano bokhok hamya sir. Boni live khe borok thangya, ani live o khe borok phaio hinwi ano bukhuk hamya sa kok ang belai uanakha. Tamo le hairok khe khasi risi nangba morarok Bindia. Aboni bagwino ani sub komi ani 1K simi wngkha modara. Acha. Kha ta bai di Bindia do BM. BM no Bindia no kunino nang sai tong kha ta bai di. Abono live ni bisingtwi je sa phaimano abono ta sadi, aborok, abo wngkha wngkoni bagwi. Ta wana di Bindia nini 1K dakti no kanai, nwng kaham kaham content khe video dadi, iko nwng nini video rok dama rok je nini muya phaimani nogo tuktak wngma rok aborok no dadi, gai naidi apni 1K haino pung thango nwng aborok ta sadi. Abo nang sao norok no mane live to ta khaidi khaiya hinya. Live o ni phainai rokno bisi ta wana di. Mwkhang phunuk di. Mwkhang san rok. Jomo mwkhang phunuk di. Mwkhang sitra dibor jora kolomjak. Ang bo joli, swabhabik jolinai Bindia amtwi wngkha hwnkhe Bindia ni 1K wngkha mo bono support khaiya. Ta wana di Bindia nini dakti no 1K kanai do. Te bwswk si tongkha Bindia ni 900 bwswk jani tongkha bini. Ta wana di haino phaiano. Eko ang bo jokhon te do, first first jokhon te YouTube ni duniya phaio, ang uansukjak ya je ang atikhe man thangano hwnwi. Obo to norokni phan bai no wngkha do, jotoni support bai no wngkha. Kintu abo ya twrwk twrwk khaino mano. Abo no live bisingtwi phaimano to aborokno ta sadi, net bo hamya. Ba, bachwi bo philiksa khe lai thang tiro, acha. Ani mayo. Ma ani bachwi. Wngkha gorom wngjak tini. Net bo hamya. Da abono sao. Nijini ang aphuru no borokno sininani ta do bini BM. Sabo nini bagwi, sabo ani bagwi. O jokhon de theka somoyo no borok sijago. Sabo kaham, sabo hamya hinwi. Hai phano norok kha ta bai di nong channel dakti nong bai nai. Hingkai tei ang to tongo no norok logi. Ani joto tok experience ang norok bai share khainai no, kundi no malai khai. Hingkai tei Musuk no do kaisa jinis. Subscriber no jobordosti khai ta turi. Karon nwng norok live twi phaikha, ano kisa subscribe gari khai rikha, bo nini aro interest ya. Bo bin bari rida mano obo se interest bini. Hingke amtwi rok nini video bo watch khaiya kota bui abo haino komi thango. Borok daily video upload didi, nongma vlog channel ba daily daily video upload didi khe naidi, haino borok khulumwi thango. Video ta ledi, upload ta ledi. Ekdin por por, dui din por por, amtwi khe ekta time o, kaisa jinis do, biniya, khanai de tongo, saimya nwng khanai tongo, khe sadi, tabo khanai tongo, ang kok khe khanadi. Video yakarmani time ekta narwk di do. Romdi dui din poro wngkha kai nwng phungni time o yakar khe phungni time o, sharing time o yakar khe sharing time o, amtwi khe ekta time o video yakar di. Hingkai, agi no sai mano ang kisa ja comment bo phaiya ani rok. Dara ano video hor di upload khai nani. Acha, do BM iko tini khai ang nono video hor maliya do tangwi hingka khai. Chwng tini shoot khailaina, shoot khailaina hani phailaimani. Hingke tamo wngkha o tripod ni wngkha ni camera ni bermani a bokhorok ang nokni tus tujakliya. Tripod khe do da sugun nogo no, hingke khana, ang to chwng to tak sirgo Kamalpur thanai. Hingke khana, kaisa no dagiwi, iko Sukendra no dagiwi. Khana bokhorok na hanai khana si shoot khelai sini khana, khana tono nang honai no do. Nang do do mani nganai. Ta wana di der pore biniya. Dara ang. Dara ano video, Bindia, dara ang 5K wngkhai se malainai. Acha hambai. Okay, dara kok kwrwi je man photo hor di. Acha, acha, acha. Bindia Tripura sadi. Ba, 5K swkang khe malaiya Bindia. Apri. BM bai khe tang malai khe. Adino Bindia bo nogo no pho. Tamo no. Abono kok kwrwi Bindia dakti no kanai do, nwng to, nini 5K dakti no kathun, nwng bai malainani. Tei nini desi tok bai wak bahan kisa sanang. Nwng mwkhang phunugwi si kok saya hinkhe jolijak khna ta Bindia. Dara no, nini dol rok ni bo ano support khlai di. Jotono khaijak bwle, group khaijak bwle, Dasogo khaijak, Prosenjit khaijak, Jumu khaijak, jotono khaijak. Nabo naio nini video. Nini muya phaima rok joto nukjak ani dol rok. Hingke nini video no jotono chajaknai khe an dol ni bisingo an slai phano chajago. Wngkha Prosenjit. Prosenjit nini video automatic naio. Bini tini tam dakha, tam khai rok hwnwi. Tei nini short rok khe bo belai khe hamjak bo short video rok. Abo. Hwnkhe chwng khai omono do bini chwng support khe support no. Tiprasa khai Tiprasa ta wanadi. Chini support ni bagwi ta wanadi. Mora dada. किसको मोरा बोल दिया रे बिंदिया? Ono no Prosenjit no hinkena. Prosenjit no to mora hin sagari. Binia. Bokhoi mora no. Iko BM. Oh, hambai dara. Hingke iko, tei kisa watwi ha kwlai phikhe to chwng BM ni aro bori chara no phainani hin tongo chini group wasta phainai. Hambai da Prosenjit. Prosenjit no hambai kha, India. Asole tangwi support khe ma Tiprasa, Tiprasa. Okay, dara ang kisa mai chakna ang chari. Ai tongo ang chari. Binja, binja khe chak, binja khe to muya bai chakha. Awanduru dang khamo, awanduru nungano. Teibo video dari Bindia, acha. Abo ang phatra je sawi Bindia to jol da. Jol ya tam jol nang tong. Nang phatwi hamya samo. Bwtwi phatwi pai, songda sugo. Tini belai bad luck. Video ma khailiya. Wngkha nang bagwi. Bai kobasai nogo naising nai norok pa. Ultra cement के मजबूत है ये बाकी जी। अल्ट्रा सीमेंट का बना हुआ है, बहुत मजबूत है। बहुत मजबूत है। लेकिन पान खराब है इसका गला। बहुत कड़क है इसका पान। BM live phaiya maka belai kosto nangkha bo phaina nangnai. Bo mai chabai ekoni nangolo pore video naiphuru ano kok khwnadi BM. Nwng jesa khe live phina nangnai BM tei Bindia. Norokni live nukna nangnai phiya. Hinkhe joto video dao joto jaga ang kutukjak nuknai. Khas kori ya Prosenjit ni, Prosenjit ni kha bai khanai bole bini video khaiya khe. Joto jan jan chajak na ta. Biyang thangbai kha mwkhang phunuk bai. देख, कितना देखना है, बोला था ना, बिल्कुल गंदा हो रखा है, दोपहर का टाइम है। अरे, पान खा रहा हूँ, पान। Wngkha receiver dalok. अभी देखा, पान खा रहा हूँ, पान। सबका सही, हाँ। और तेरा दोपहर का खाना हो गया, दोनों? या अभी अभी सो के उठा है? जुमू को कुछ बोल, पसंद है। Ta si thuma busa khana ta. Te tang nani. Ta kote baje? 2ta 4. Aw. Ta ron thuma busa khana, busa oi mukhang khana ang buji kha. मेरी यहाँ पे करंट चला गया था। अच्छा, अच्छा ही हुआ। टाउन में भी करंट जाता है। ना। Aw, net problem, yang net problem no. Net. हो गया बस खत्म करके पान खा रही हूँ। ओ, खाओ, खाओ, पान खाओ, हम भी पान ही खा रहे हैं। Net se hamya, aw, net hamya. Ya. Abo bina do. Norokni live continue khaidi tei daily video upload ridi. Ani, ang joto saimani experience khe abono. Video naidi o, live ni sabrokno aswk ta asadi. Aw. Tabuk se net phaio o. Wngkha current kwrwi na, bini nang bo hoito ba current kwrwi khe bini jani khe cha chao. Di borok muya andar bai thik khe mai cha khna bo kolom riwi khe fan kwrwi khe aram no. Odo muya manwi di borok thogo na. Horo kai ya. Di borok khai aram. Emne khai to ani ekdin dui bijona komi kha o. O din bo 16ta, o din bo 15ta o. Abono, abo ang buji kha, nini abo, nini abo jotono live ni bisingtwi phaimani subscriber rok wngna. Aborok kaham khe muya. Moche. Dakti watwi phaidi hindi hingke dakti muya mosanai. Mikhumu khe mochaya khona bidia. Bono mikhumu kholna nugya kho, bo mochaya kha hwnkhe khol phano kamo chwngna. Aro khe 300 taka keji ma chawano muya. ऐसा ही होता है। फिर जाओ अगरतला में। Ma chakha miya o, payu chakha le muya bai. Poultry tok chakha na Agartala thangoi. 250 tongo, 400 te, 300 te keji khayai. Tabuk kaisa kok biniya. Regular video upload didi. Chwng nainai tongo, bui naiya phano. Prosenjit saichungno ba, do sal samung ekrek tongo. 2 ghonta le naina salo nini video bo. Bini favorite blogger phone nung biniya. Jumuni para khe borok. Hambai da Prosenjit da. Jumuni para bo khai Khowai ni no Behalabari ni. Bo shopping ni kisa shopping bagwi auli thangjak. Gori aro kanam bagwi rogo rignai chama thirok rok paina thang sai ya. Next shoot ni bagwi iri kaham kaham paina thang bo shopping. Abo isu no kasa salangya bo. Tin bagwi bo tunang kok dress. Agartala ni. Tei auli nok tongo bini. Aro thangjak. Jono khe pai de phini se do kaha gosu su kamsli rok. O tabuk to chaturmas ni. Apni re resum soli tongo abo de phini se do kaha su phano. Hwnkhe nungkhai tam mana muchung ba bini hai de sakari. Kisa kisa. Nukjagwi. Thangphi. Palak khe. Palak. Hwnkhe nungkhe jumon mane bin hai de nung tam mana muchung khe sakari khe. Boko reduction le hoite kon mungsa suba ri phai ta. Na kamchwlwi da, pant da, na bwtwi da, t-shirt rok, bahai rok. Tini. Keji sa. Shopping o. A thandi je, tini thandi. No jephur phai aphur turi ta chin baga. Chin baga, special an baga. Tamo pant da, shirt da na tamo. Je hamjakmani. 50 taka jak. Nung 20 taka no phani phai de. Mudi phai kai pa. Mudi no phai ma bo. Ador. Je ador khai phai ma abo manwi ta. Tongnai jotoni bagwi. Jotoni. Reaction da rikha bo. Riya khna ble. Riya kho. Ha? Agartala rijak, nwng khwlai riya khna. Nwng de saima. Bui ko shopping khaina thanai tongo. Reduction rikha hwnkhe, hwnkhe nimbasino, nimbasini khani. Fan kaisa pai ri, solar fan, current thang bo tongna ri. Logi ri phaidi sejong thana selo. Thani, ne tai seriga. Tawon an flight start wngya tongkha. Jedisa. Mai da sana muchung kha. Muchung kha ma khana bolei. Teji saka mai chok phai da so gono gono. Saka de Teji sa. Da sugum bagwi khe tam tuna ne. Chin bagwi. Mai ano mai ano tam tam nai jemo no no. Chin bagwi competition. Rubber adrop kaisa short lilam ni phan tori phaikha de. Chakrak jwkma tei. AK Production. O hamjakmani, o hamjakma. Gan kwtal phaikha release. Te swba swba bo tonglang soita sigo like. Last hordi saboni bagwi tamo tubuna. List hordi saboni bagwi tamo tubuna. Sarigo no koito shopping thainani sadi, abo shopping sikang WhatsApp o busu list oi nai di, mobile de hang thang nai di. Aswk khe pal khe list o no chung. Le chonai bagwi khe auli ni joto sle mairang order khe tur khe. Boto chanai nung se mano. Let's go. Go, aboni list roho phaidi phu, tam ton tuna. Prosenjit mwkhang phunuk di. Bindia tiya. Bindia. Tiya no. No tiya no. Hori go. Mera kana di. Wngbai khena le jotono. Bini bachwi bagwi khe yang kotor ri phai topi kaisa bokhok kaisa. Bachwi bagwi khe yang khe twi ri phai di phun. Topi kwchangjak phu. Sadi basi gwnang babo. Bindia kok sali ba nini mwkhang nukya. Amar gane. Tamo abo. Thangka. Bokhorok bihin. Thangka. Tini chwng belai wnglai khe shoot khailaina phailaima boda bachwi aswk da kwchangjak. Joli kha o net no. Belai no di somoi himya tini chini bagwi shoot khaina phaima boda tripod ni bokhorok ma bo tuna bok phaikha hala. Ebang khana khaijinai. Haini bagwi no kisa phone rok tang naimani Indian time o Indian live phan nai time belai le hinwi bo ri liya hwnkhe hap phaigra kha ta chwngbo. Hello, hello, dara song phaikha, hambai. Net si off wngo ani yang o. Net onek no problem tini. A phaikha BM abono nono do. Sabono muitu khai tong aphuru. Aphuru. Tini sairigo, tini hoite nwng tisa live start khaina nangkho. BM abono, ano final kok, tini live chwng nango. Sabo nang, sabo nangya, bang naiya, nini bai bini ani live chwng nango. Current kwrwi aboni bagwi. Jesa khe phano nango. Jumu mai de chakha saka de phone bini ano. Tini khaiya da rang. Ish. Tamo nile khaiya wngnai BM wng khaidi. Aw net problem no current tong phano. Ba ang ya khe nini net problem nini ba wifi si tong bla ha. Ang khainai khai di bini. Tongo chwng. Kamalpur hai te lainai no abo se. Abo koita o khainai bini nini live ni time khe sadi. Kamalpur hai te nainai tini nini live. Chabai drop. Ang khainai 7ta o. Okay. Khaidi. Abo se tini khai makhang ma phunuknai bini abo se kok. Mwkhang phunukdi mwkhang. Live ri phuru. Wifi phung theke no choliya o. Oi bini nwng tini ani time. Naidi 6ta to 8ta. Evening. Ani time na, 6ta to 8 evening. Aw. Phaidi. Chwng most welcome wngjak norokno. Je abono kok BM, hoito tini nwng riliya bujikha. Kintu khwnani hoite nwng nini live start khaina nangnai. Dibor kaham dara, belai no dibor kaham dibar nono. Ang live o phaimani bagwi. Haikhe dibor rokni mai rok chakha khe sakadi. Ani le kaisa kok do, ang jotono sao, ang kebno bai samang kok ya. Live no asaya karwi. Kaisa kok. Jotoni sakono talent kwrwi hini borok kwrwi tongo, kwrwi do. Jotoni sakono talent tongo. Obono nijini talent no naituk di. Niji niji uansuk di ani talent tamo hwnwi. O talent no no video ni content swnam di. Hinkhe no nai di. Aswk hard work khaina nanglak. Live o phai phai chirik chirigwi aro tini maktham sap khai phainai, 2 din pore abo kwmai thasoknai hinkhe bo kha bai. Kha ta bai di, nijini talent no sini di. Ang mo motwi khai mano, jemon Bindiya, nwng to kaisa bwrwi borok, nwng bwrwi rokni khe rignai tangmung tongo, rignai bwthai tongo, koto kisa no tongo. O talent no sini di, nijini talent no sini di. Jodi ang kono chajak ya, mane ang chaya rok sajak de khe belai sorry do, nakar di kisa jotono amo se kok. BM phaidi live o, ang daily no naio, comment khaio, khaiya phano like rio. Biba Debbarma, o BM mora nwng de ano thoki. Thoki hi. Mora BM nwng khai. Toki hinkhe no, toki, toki. Motokra no. Sorry, jumo ang khailiya. Khaina nangnai, BM haiya. Nwng live basima khainai. Chwng nango. Nini khorang khlana muchungo. Ati ya BM phaidi nini live tongkhe bwkhao srango. Nokha BM. Nwng sao nini supporter kwrwi tongo. Tei ang jotono koyo BM no jotono khe support khaibai di. Mane BM simi ya joto Tiprasa bai Tiprasa no support khailai di. Ani belai khe bwkha khamjak miyani simi. Nwng mai de chakha dara tini tamo movie bai, mui bai, mai rok chakha la. Oh, mai khe to, tini kok khe motwi si do wngkha biba. Chwng actually tini shoot khailaina phailaima se ang bo phaikha. Spot o phaikha. Hwnkhe phaiba pore khai oro phai, jokhon jotono ready wnglaibai pore khai o tripod ni bokhorok twjakliya. Wngwi tini shoot wngliya, khana phung wng sanai. Tini to chwng Kamalpur thanai. Chini Motamoti all team no. Haini bagwi ego takhai bongnang bachai mai mi song tongo, chwngno charwna hinwi tok bahan. Hingke mai ma pore tei sara thang pore tei bisi rok leglak, 3ta 3:30 bising rogo no chawi nungwi 4ta bising khe chwng Kamalpur ni bagwi ongkhor thanai ati tako. Buini hinma bai bwkha ta bai di BM. Tebo se phunuk di. Hinnai rokno phunuk di je hinnai rokno aw. Belai no kaham kok. Ang bo abono sabo BM no. Chwng to tong le na, chwng bo chwng naina muchung le na. Ulo ano bo acting khainani kisa chance ridi dara do. Takpang phaidi. Tiprasa Tiprasa tamo abode chance chance to. Phaidi. Jekono time no welcome. Karon tang khe chwng buini bosong rok chini slai bwswk advance, advance naidi. Chwng tak bo se kulukjak le kaisa no kaisa sejago, kaisa no kaisa motwi ko. Naidi chini Tiprasa hai sejak, chini Tiprasa hai oino bosong rok ni uansukmung hwnkha khai. Tini Khowai, Agartala, Teliamura o jaga rok main town rok aswk na naithok ba. Chini pahar ni ang just political issue o tang thana muchung, tophano thai political issue ni kok nang sao no naidi. Chini pahar o khai chini risi rok chwng bahai khe nukjak nai naidi. Kaisa nogo kaisa, ang kuno party no himang kuya, kaisa nokni borok jesa party bang khai tongthun, o tei kaisa borok ni bini party jodi ruling position wngkha khai, o opposition party ni borok no bo nok riya khainai, o pun riya khainai, tok riya khainai. Omtwi haino chini borokni sago belai wngo kisa bango. Ang kha abono hwno, amtwi rokno yakar di phaidi, chwng joto Tiprasa ba. Jotono tini jotono no pal baksa khai support khailai phaidi. Chini thansa no phunukgano. Phaiano. Nungmo. Jumo. Buini hino, Jumo. Current bo thang phaikha. Takle aswk kutungo. Oh. AC on koro, AC, AC. Tabuk le bwsai bai bujaknai office ni phaikai sai nai ano. Dodara o kok kwrwi, sai nai di. Karon chwngbo joto family wala mangno chwng khai amtwi rok problem wnglaiya kota. Dasugo simi kisa problem o tongjago. Bachwi no paiya wngwi. Deling bai se bujakna nango bo. Ma bwsai warjak wng rikha. बोलने की जरूरत ही है। फिर भी ma warjak wng rikha bwsai. Mangso songjagola. Abo bagwi sadang bo. Yang basi sung tongo le ba bo mano singkha. Chwng khai bwsaino paiya. Chini dara khe bachwino paiya da chugo. Ei AC AC पे ही चल रही थी, करंट चला गया ना, थोड़ी देर बाद गर्मी शुरू हो जाएगी। हम लोगों को तो अच्छा लग रहा है ये सुन के। हम लोग भी तो गर्मी में ही बैठा है ना, तो अभी तुमको भी थोड़ा महसूस होगा ना, गर्मी क्या चीज है। आप लोगों का तरह नहीं है, आप लोगों का शहर में इतना बड़ा शहर है, इधर करंट चले गया, लेकिन अभी तक हम लोगों के पहाड़ में देखो फैन चल रहा है, आपको दिखाई दे रहा होगा। Tok bahan chana bagwi warjak twi, yes. Tamni wngkha Prosenjit. Tini sapung se auli current da tongthuna. Ang khe tini sapung ya khena, o ang aswk koti maya, ang do 50 taka dan ri tuna ko. Kuri khana chajak ya kheno. Ang khe current department no prai sirinai. O ma chini khai rang rok kwrwi AC pai manya. Fan to chal raha hai na wahan pe. फिर भी जिंदगी में कभी एसी का मजा नहीं ले पाया ना, तो थोड़ा जलन होता है हम लोगों को। हाँ, वो बात सुन के ना मेरा कुछ दिल से नहीं है, दिमाग में कुछ बिठा के लगा है। Ang khai nongni hai AC nang. Chini khe rang kwrwi AC. Koyek kilometer thangkhe hachukni twiyo khub aram khai tongmani AC paiya. AC nangya wngkha biba AC osoisi. Tamo hwnkha khai tabuk koloma jora khai harwak jaga nai abre ha thik khe kuthugo khordi thangkhe srap dong aboni bade AC kwrwi kumui nobar nangma twiyo thang thang tongo. Hakor mane motwi khe khurkai surung ha. Biye mora biba to khiraini bihik. Bihik. Okhiti. Da AC. Pai manya. Pai manya. Amo good question khai kana. Wngkha BM no. Nwng to sai tongmaya hai kono nini comment wngwi sai mankha. Tabuk se sai mano biba rang gwnang hwnwi. BM ni bisingtwi. Asole chwng hai pai maya no rang, rang no kwrwi. Kono mote fan bai. Pai maya biyeng rang kwrwi rang solok rohor di da bai di. BM thik saka. Pai manya biyeng. BM ni through to si chwngba bibani kisa kisa diary ma khulok si bla. Bank balance sai mano. Bank balance sai man si wa. Waisa mai Reserve Bank rogo se suk tonwi khna. Tonwi khna to. Reserve Bank of India rogo. Ang khe kwrwi phano buino kwrwi hinwi se le tongo hinwi sao. Tong bile chwng sak sak sujak ding pha abo kwrwi khe kwrwi. Tong bile chwng kwrwi hiya le khuluk maya ni. Khuluk maya ya. Abo se. Khuluk maya ta. Pai khe mano paijak ya ta. Solon de na bai sadi. Solok hwnkhe maya magana khe mano. Har man da. Solok hwnkhe olo ri maya bro, last o police twi hai bro. Ang bo pai maya buini saka, saka twi si. Nok ni lama kwlai thango swimani ana. Ang bo pai maya buini saka twi si. Aram. लेकिन ये बात सुन के बहुत बुरा लगा मेरे को। मुझे तो हंसी आ रहा है ये बात सुन के। नहीं, मेरे को बहुत बुरा लगा। Bibani chwla office thango. Office si thango. Hinkhe tamole rang kwrwi tongnai sa mora tokhirai ni. Tokiti. Ekdom biya. Bwsai nogo kwrwi sini kok sao hinda lo dorkar wngno. Haino shipping clearing se khai. Shipping cleaning se khaio. CLEANING, cleaning se khaio. Shipping. क्यों बुरा लगा तुम लोगों को? नहीं पता क्या मेरी हालत? पता है ना, तेरे पास गूगल पे है, पेटीएम है। हाँ, सब कुछ है। लास्ट में केटीएम भी होगा। Shipping cleaning se khaio. Shipping cleaning khe bujima shopping cleaning da. Nini to bahan tong masa. Mora jumu pyar kiya to darna tama darna. Pyar kiya to darna kiya to khiti. Pata hai isko to. Samne sikhe samne. Pyar kiya to darna kiya to khiti. Isko bolo. Ye dekho. Sir. Oi mora sabono sa ang. Saimele bensong sa. Tak khe ang si dogi dibo. Adi. Tin. Yasi tin khaisina ta. Abo khe tam tam nai go. Biba to khirai. Biba plus to. Norok nungya da BM ni comment last video. Last video. Nukya da BM ni comment last video. हम डरा नहीं है BM, डरता नहीं है BM। हाँ। ये BM, हाँ। हाँ, क्यों डरो? किसी का डरने की जरूरत नहीं है हम लोगों को। किसी को क्यों डरूं? हाँ, हम लोग हम तो डरता नहीं है कि सिर्फ ऊपर वाले से डरता हूँ। हाँ। बाकी और किसी से नहीं डरता। मैं तो अपनी बीवी को डरता हूँ। हाँ, वो तो पता है। हाँ, dasu to nok saina mang na bono basui bai. Din phaikha phungsa bujago. Ang bono bokha bono basui simi kiri phu. Abono tabuk nin basui no kubun jaga rohorwi ang kubun to sini kiri hajar nai. Na kubun jaga hona nai ang tong le. वो last video वो प्यार किया तो किया। Comment khayo. Comment khayo. Kumui sukagna. वो last video प्यार किया तो अभी पता हुआ मेरे को। Khayo. Kumui sukagna. Aha. Goodbye dara ang lachikha tamsika. Norok ano bengai ma bagwi bwsai kwrwi sani text rok khayo hin ni bye bye. Ma abo ta ma kok sabai hin abla nono. Just abo just joke si nono kidding kaisa. Kiya kidding kidding abo just aino saman se biba. Asuk bai kha bai tha. Abo le kok ya. Abo da kok la. Abo just funny se. Chaya rok wngkhe ba sorry do naka debi ba. Kintu nini khao nangthun hinwi abo samaya abo. Belai, belai sorry. Jodi nini khao nang da. YouTube khayo ba kisa misa live rogo ma phayo. Aw, ma phayo, abo tang phayo tono je phai di hai. Chung nai bwle nong live rok. Akon. Ai, kok kwrwi sorry ya. Sorry hini kok kwrwi. Tam sorry. Ni samung ba ma khainai no. Joto borok no samung ma khaio. Hai se o biba kisa khao da nangkha semile kintu just bini khao nangna bagwi samaya biba belai sorry do. Mane, hamya tan tongdi chini a kokno. Chwng khai ba chuklai wngo se khai, wngo khaima se. Ain phat wngo, phatra salaima se. Reality o kichu ya abo. Nini jodi khabo nakhai belai sorry biba. A kok sa tongmani bagwi. Chwngle just funny ni bagwi se kok samani. Jodi khao nangya hwnkhai belai sorry. Karon norokno jotono friend hinwi se malai laimani hinkhai. Ganga poti sai nai. Koi thekala. Ekro. Just joking, Chunky Pandey, wngmaya kho. Wngmaya kho norok. Chunky Pandey wngmaya phano Paresh Rawal da wngmano hinwi हम बॉलीवुड वाले नहीं है जो चंकी पांडे हो जाऊंगा। हम त्रिपुरा वाले हैं। Tongo Ganapati kebono kiriya. Tabuk se net phaio kha. Tincho dino net problem na. Net problem. Watwi problem. Joli kha sabono. Net no da joli na. Eko thaijing si. Biba joli jak chaje ang thaka chuno. Chaje dang kha saimya to bel. Do binya. Ongo da. Bono ang biban te sa bo khao da nang thun thun ma jiang das we phatra salai mun. Airtel net hamya. Jio no hadi Jio. Reliance Jio. Net ang bo tini kaisa wngkha update khaina hin tongma si das bo nongro phaiya. Kintu khaini hwn solo si asa. Server down. Bindia net no jolijak mung. Tini phatinai. Phatinai carton nukma hai khe. Carton rogo nukma hai khe. Isko phatayega. अगर किसी को फोड़ना हो तो इलेक्ट्रिक ऑफिस में जाओ, वहां पे जिसको भी मिलता है उसको फोड़ दे, इलेक्ट्रिक वालों को। Bindia Tripura ao. BM ang tini 7ta o live phainai. Okay, Bindia. Chwng nainai, Kamalpur hai te. Tamoni Kamalpur thangnai o. Aro tini aro dara tongo. Hingkai bo chuno invite Halhali o, Kamalpur Halhali o. Haini bagwi thanani aro. Bo jolijak mang nijeno phatinai. Insao, o. Carton rogo nukma. Current kwrwini bagwi. Hinsi sao, o. Carton rogo nukma hai. Net kaham khe maya, o. Current kwrwini bagwi net. Thik no wngkha. Bindia nai bai jwng nai current kwrwi ang chajak sukha. Bindia khai wngkha, ta muya amandro chaman bagwi. Tei masa khai AC o tongman bagwi joli o chwng. Chwng bai fan o tongna nang. Bahut hasa re Bindia. Nwng sarigo live o phaikhe, nini muya amandro bwswk thok kha khe sado Bindia. Nwng to mungsa ya. Ani bagwi. दुनिया को गुस्सा आ गया क्या? ये क्या भेज दिया? Sanai. Bindia muya phaiman jaga tang tini sini thaka. O jaga tang nukjak. Abo o BM songni nok lama thangmani kaisa twisa tongo, twisa o wa bojak wng tilai o. Hai khe bole current phaiya tongna nangmani tu. Ang nukha Bindia. Hai khe bole current. फिर ऐसे चालू हो गया होगा। Ha. Nukya. Nukha. A twisa ganani wngkha wa bolong se abo. Oi dara hai no hai ma phai. Aha, belai se hambai. Hambai biba, nono hai phano aro ya le. Belai hambai biya do. Kha rok ta tei chwng abo just mukhali mas. Oi dara, hai no hai ma phai phika nwng monetization off khai di toni nan on khai toni. Dara kisa saka di. Tam saka bo, oi dara, hai no monetization off khai de toni na on khai toni bo dara kisa. Ang on khai toni ta tan off khaina cha. On khai ta video ta wngkha man pore khai romdi ang jokhon te live ni photo thangma pore video upload dina phuru khai aphuru khai monetization on khai ri ta video no. Chini wa bango, bango no se o. Nok tangna rok phuru khai solok na phai tang khai bini anthani wa kisa. Ang nai ya gari bara nang se sing nai ang ni. Bindia Tiprajwk bai biba, bai biba ano support khlai di. Aw. Biba nwng kisa Bindia no support khai di, tei Bindia no bono biba no support khai di. Chwng Tiprasa, Tiprasa joto pal khaino support ma khai lai nai ta. Aw. Phalnai. Nwng a kokno sana bwle na biba je mane nwng video upload ni pore monetization off da khai na on khai toni khai monetization on ma, on khaio. On khaiya hwnkhe to bo biyang twi wngbo nai. Earning phainai. On wngma pore je ad rok wngbo rok phaio, ano views phaio, ano tesi earning wngla. Bai biba, bai ang agino khlailaijak, khlailaijak dara. Oh. Sophani sisao. Nwng ani kokno buji da mankha biba nwng tongwi sadi. Ang joto kwrwng. Oh. Hwnkhe nini channel jodi monetize hwnkhe nwng ba views phaiya hinkhe Google AdSense twi thango hino bwlwi kebwi de. Views phaiya hinkhe Google AdSense twi thango hinwi bwlwi. Agi to, agi romdi 2018-19 o khai click through rate ni, click through rate CTR jodi bai kha hwnkha khai Google AdSense twi thango do, o system tabuk kwrwi kha, obo pai kha, tabuk thwiya. Sudu monetization wngma pore 100 dollar rang earning wngna nang, omo pore khai se nini bank wng twi wng phaio. Agi khe CTR bari kha khe dead wng thango do. Google AdSense dead wng thango de phaiya khe channel thing wngno CTR agi system tongo. Tabuk o CTR system abo kwrwi kha, abo bai paikha. O YTC o thangwi jokhon tei naikhe naila CTR, impression click through rate ta wngkha khai CTR ni full form khai. Ya abo ta agi tongo, a system tabuk kwrwi kha bini bibado. Ta wana de thiya views, views. O ma ang khai monetization off khai toni. Ta khai di, ta khai di. Monetization off ta khai di, abo agi se system ma twi. Agi khai CTR. Agi khai CTR bari kha hwnkhe khai YT, nai khai CTR bari kha hwnkhe khai channel wng thango. Tabuk o system kwrwi kha abo, 2000 wng pore uthok thaka. O on khai di. Bisi chaja hai kaka. Sadi, bahai tong saka de. और दोपहर का खाना पीना हुआ कि नहीं बोलो, Biswajit. Monetization off ta khai di, on khai di. Guys, nini earning o, earning ni sini ne ba, ni e dongo phaijak phaijak the, bo nini aro $100 wngkha khaini ya de ba. Biba ni hoito monetization mono wngjak na channel. On khai ri bai gana. Ang bo tabuk khai di, ang on khaio. Tamo bachwi phus phus khe kok saka aswk. Das kono bunam phu bachwi chwng thangbai khe. Abo sao. Phairego sibi nwng chigai tongnani bagwi ang latha o chama rok phultani kai sao. Tamo kwai chamani aswk time. मिली खाला। किसके साथ? Bo bai ta, bo bo sai tong ta ko. ये भी खा रहा है। अभी तो शहर में है ना, इसलिए सांची खाया होगा, सांची। ये सांची। मेरे लिए भी लाना। मेरे साथ, ओहो, क्या बात है, बहुत खूब, बहुत खूब। Niko kaisa kaisa amtwi silai ta. Ko on se khaiya, on khainano. On de. हाँ, मेरे को पता है, हमेशा से खाता है। मैं तो हमेशा से ही हाँ, आप जो खाता है, हाँ, मेरे को पता है, इसलिए तो बोला। लेकिन हम लोग के इधर जब शुद्ध में आते हैं, तब तो खत्म हो जाता है, लेकिन अभी तो शहर में है ना, इसलिए खत्म नहीं होगा। अब तो रोज खा सकते हैं, इसलिए ही बोला। हाँ, इतना भी मत बोलो। Ha? Basi simi bai mai mistong bai thuna mung de tong tong khai. ये आ जाएगा। Tei bisi tongliya. Just 3ta jora. Erpor khe mai chanai. फिर निकलूंगा कमलपुर के लिए। आज बहुत मस्ती होगा उधर। इसको पता है कहाँ जाना है। इसको पता है। हाँ। कहाँ तो हो गया। Better de paitama. Bachoi. Ni mobile battery paitama. Mo charge jagera tini. Current hoisa, current. Netam. SMS hoikena. Ha, be SMS khai jano kha. Ma bana sura basino sa SMS pori si mana si nai. Iko sija. Na? What a time I just 1 hour pori sana ni. Very good. No, ang pori maya. Oh, ang bwsaino dino ekbar khai buo ang. 5 GB bai pa. 239 bar bosoro ma tangnai no thik tongo basai. 3 बजे तक रहूंगा एलबी में, उसके बाद निकल जाऊंगा। और किसी को कोई पूछना हो तो पूछ सकते हो। लगता है हमारी शक्ल सबको पसंद नहीं आ रहा है, इसीलिए कोई नहीं है। Yes, Naithok. Hi. Hello, yes, Naithok, sagari. Tamrok khai tong di boni mairok. Chakha da. Kaham no. Aw, hambai kaham tongna se nango. ये क्या बेच दिया जुमो तुमने? ये कोबरा है क्या? Oro thuliya na. Bachwi. Thuya na ta. Ya choklai phun horo, miya horo da sugo bai. गाल पकड़ के हंस रहे हो कौन? मैं लड़की थोड़ी हूँ जो गाल पकड़ के हंसूंगा। ये तो लड़की लोग ऐसे हंसता है गाल पकड़ के। क्या भेजा जो पूछा? वो जो इमोजी भेजा ना, ये कोबरा जैसा दिखाई दे रहा है मुझे, इसलिए इसको पूछा। वही गाल पकड़ के हंसा हुआ है। अच्छा। अच्छा, एक बात बोलना चाहूँ, तेरे घर से सैमसंग का वो क्या बोलता है, शोरूम कितना नजदीक है? ये कहाँ पे पड़ता है सैमसंग का शोरूम अगरतला में? मुझे इसका एड्रेस चाहिए। Oi dara on khai rikha. Kuno de uno kichu wngya. आपको जैसे नहीं पता ना, अगरतला देखा ही नहीं कभी। मेलार माथ। ओ, ये मेलार माथ कहाँ पड़ता है? On khai rikha, kichu wngya, ang khai to on khai tonu. Kus time ya. Oi. Ei, kabde. O, nwng phaigra na bo? Ang ta khe ulo tandi. Mai chama kere se bohok du, mai chamani rok ya hwnkhe. Chalak de saka nwng badara sai mandi. Khna di biba do. Nwng believe khai di, ang kono din ang chalak saya do. Mani kisa age. Ang bisas khai ang khe nwng bai face to face achugwi phunuk laina mang raji tongo. Ang sa ang thogai saya. Ang nono chalak sawi ang tam manai sadi. Na ani khuksa ayeng nai na, na tam mung nai. Obo ang khe bono thogai saya do. Ang thogai jodi saka hwnkhe ani bo bwsa bwtwi tongo. Kubui kok ta, bo thogai saya ang tamo no. Thogai saya tamo no. Nini channel dakti no 50K complete wng thang tono, obo bang dukho kwrwi ang amtwi ya. Nini YT o khai joto green mang, joto ta dollar symbol phaijak ta. Joto dollar symbol phaijak, S wngjak S. Green wng thango, monetization on khaijak khe kwchak wng tongo. Dollar symbol. Nini aro S wngjak da naidi, green wngjak. Jodi nwng monetization on khaijak hwnkha khe red wng tongnai. On khaikha khe green wng thango dollar. Ano simi ya ning gana gini rogo ano jodi wngkha tongkha khe, atwi mo nungjak keboni channel nung hai nwng borokno bo sung naidi. Ang kokno jodi nwng buito se hwnkhe ba. Tamsike haiya, views rok, subscriber rok tei watch time rok si. Ang nini kok bujiliya biba, tamo sanai. Haiya views rok, subscriber rok, watch time rok si. Nwng khe bujiri saka de ang nono, o views rok, subscriber, watch time rok si. Nwng tamo sanai khe ang bujiliya. Watch time to je views wngmani, je kuno bo je views phaimani, je naijago abono watch time ta YouTube ni ba. Tir chini rok green mang da. Tir chin, bo tir chin nono sako. Ang buji maliya. Video bo wngkha mono wngkha hwnkhe to puila wngkha phainai. Nwng jokhon te o YT thangwi description swina tola video habbai man pore puila o khe to tongya lo video upload man pore khai monetization option phai aro on off khai di hwnkhe nwng kha ta. Hwnkhe no puila ono symbol, dollar symbol S, abo monetization nwng on khaiya hwnkhe abo red wng tongo kwchak wngwi. Hwnkhe kinaro do first option no hwnkhe nwng monetization on khai rima pore khaino bo green wng thango dollar, dollar wngkha ta dollar, green dollar. Hwnkhe nini channel wngkha monetization wngkha ta video. Joto video no nwng abo niji niji icha, nwng video no monetization khaina khaya da, jekuno video no abo nini icha. Nwng khaina muchungma khama khai, khaimaya da. Ang khai joto video no monetization on khai tini ang off khaiya. Hwnkhe ani earning bo tongo. Nwng buji da maga sariba. Channel analytics swijak jaga. Channel analytics ang tak YT thangwi ang daola live rijak. Ang back thana rwngya dan khe. Bahai khe back thang khe saka dano. Elvin hoite. Hingke tang nono complete khe rimo khamu channel analytics swijak jaga. Si YT o. Aro tam tam dhom ang pok dong ha tago. O tirchino green channel analytics o ba nwng thangwi video ni impression wngkorok naina ta. Ahare pok dong ta. Bwswk earning wngkha dara. 100 dollar to wngna nango, 100 dollar ni kasa kasi o. Ang monetization mamo balok ya kho. Wngkha dang khamwi da chwng thanai maso da chini monetization mano. Thanai maso no bwle na. 8 tarik. Thanai mas ni swkang. Thanai mas ni swkang maso na. 8 tarik kintu ang bujo tongo. Ni February ya na bwle. January, February, March, March mas na bwle. February nga na. February. February 8 tarik. Sairigo, biba nwng koni, Bindiani live o kwrwngdi do, ang nono jotono complete khe sai rwano aro. Ang nai ya kwnwi. Omo ani khai tongkho. Tagle tamsika. Omo ani khai tongkho. Tagle manglak rang. Rang to maya do 100 dollar wngma pore nwng gorok. Identity verification rok khaibe khe rang. Identity verification rok khai toni bai di. Swkang no. Taklai manglak rang. Kok kwrwi, taklai maya bai kuno problem ya. Abo turuk turuk khe phainai. Regular video da re absi kok content wngkha song song video je system khe tono kino regular video danan se sakhai. Boba nini bai experience tongo no nwng sai mano je video bahai khe tamo wngkha twi wngkha. Sabo abo philik phalak khe kisa kisa nukjak thangphai. Prosenjit. ये सुको ब्रदर का फोटो खींच रहा है, इसका इंस्टा में भेजेगा। Hai ka sari hai, kam, khai ka sari khai kam pai laita. Sari khai kam pai laita, ang buji maliya, bibani kok. Kya? Khai kha. Sari khai kam pai laita. Ang buji maliya to. Kam ta. Kam pai. Kam pai laiya ta hwn si, nung kong. Ergo Ma khe to soi ma khe ba bini ang live o phaidi da, aphuru ang clear khe rwno. Sorry. Phai manglak ta dara. Oh, phai manglak. Do hwnkhe nini live koi, nwng koita o si live khaikha mo kisa saga de ano. Nini live o habwi phano ang nono, ani joto tok ang nono ang clear khe rwano. Nini je experience to bahai ang saimaliya biba do, mo jedin mono ma man dina, monetization wng man dina, apply khe man dina, ang pura salo khaimani, horsa pura mukri thalaya, hor 2ta phuru ani monetization accept wngo, aphuru se ang khasrang jo. Wngya khe ang mental lockdown thakam se rw din kubuino. Oh, ang live khaiya dara, oh, live khaiya dara, oh. Tamo chalai tongsa aswk degra kwlaijak. Kaham de mwsana tong percent jang abo kisa kisa. Theplong mwkhwi thaijingo khe swnam chalaima abono degra khai tong hata. Ang nugwi khe biba vlog. Kok kwrwi. Ang nwng sabni LB rok join khai kisa sadi, nwng je join khaio ang aro nono sai mano. Je saimano experience share khaina ba tam tong. Jephuru welcome. Ebono earning wngwi jedino rang rok mano. YouTube payment wngo. O din kisa khobor rok ri ta sono. YouTube family ba chwng bo live khaiya, bo live khaiya pho. Ang no, ang nukho. Abono bono ang tam sanani joto borok, joto borok joto rwngya live ni hai tang bag o phaina rwngya ta. Bag bo khaimaya na live ni hai tang off chwng khana. Nakhe tang analytics nai tabuk bono ang clear khe rwi hokam. Sabo mwnwi sa tamoni mwnwi. कहाँ से सुनाई दे रहा है इसको? दूसरे का हंसना। कोई नहीं हंसा इधर। Okay, hambai. Belai no hambai jotono, tabuk ang live no mwthangna phaisingo thangkha. Gai jotono no belai hambai. Tini no dibor jorao ano logi rimani bagwi. Ai. और क्या बोलूं, ऊपर वाला सबको अच्छा दिन दे और सबका साथ सबका विकास हो। बस इतना ही दुआ कर सकता हूँ सबके लिए। तो एक दूसरे को सपोर्ट करते रहना हर टाइम। कभी ये नहीं सोचना कि वो आगे निकल जाएगा, हम पीछे रह जाएंगे, ऐसा सोचना भी मत। ये गलत है हम लोगों के सोच में। हर टाइम अच्छा सोचो, अच्छा मिलेगा। खराब सोचेगा तो, बुरा सोचेगा तो बुरा ही दिन आता है सबका। यही रीति और रिवाज है हमारी लाइफ का। अगर मेरी बातों से किसी को बुरा लगा हो तो sorry. If you don't mind, इसी प्रार्थना के साथ मैं अपना लाइव खत्म करता हूँ आज। अगर आप लोग चाहते हो कि मैं दोबारा लाइव में आए, तो कमेंट में जरूर लिख देना। तो जिस दिन टाइम होगा, मैं फट करके आ जाऊंगा और सबका प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। इसी के साथ आज का लाइव यहीं पे खत्म। Bye bye to all.